Ymraint i nawr yw cyflwyno Jeremy Turner, a fydd yn rannu I brofiadau o greu theatr I Gynulleidfaoedd ifanc mewn iaith Leiafrifol a'i waith gyda chwmni Theatr Arad Goch yn benodol. Ers 1989, mae Jeremy Turner wedi gweithio fel cyfarwyddwr artistig a phrif weithredwr cwmni Theatr Arad Goch sydd yn arbenigo mewn creu theatr I Gynulleidfaoedd ifanc. Mae'r cwmni'n perfformio I tua 25,000 o blant a phobl ifanc bob blwyddyn yn ogystal â gweithredu cynlluniau a gwylio rhyngwladol a pherfformio tramor. Mae Jeremy hefyd yn gyfarwyddwr ar agor drysau, Opening Doors, sef yr unig wyl rhyngwladol ar gyfer y celfyddydau perfformio I Gynulleidfaoedd ifanc yng Nghymru. A bydd yr blwyddyn nesaf sydd wedi deall yn iawn, Jeremy, felly gyda gyfle roi plug I hwnna ar ddiwedd y sesiwn. Ynghyd â'i waith gydag Arad Goch ac agor drysau, roedd Jeremy hefyd yn gyfarwyddwr ar gwmni Theatr Ieuenctid yr Urdd rhwng 2010 a 2014. At hynny, roedd yn rhan o dasglu celfyddydau pobl ifanc a sefydlwyd ar gyfer Cyngor Celfyddydau Cymru rhwng 1997 a 2006. Ac yn aelod etholedig o bwyllgor ASITEJ, sef Cymdeithas Ryngwladol ar gyfer theatr I blant a phobl ifanc rhwng 2002 a 2008. Ar hyn o bryd, mae'n aelod o Gonsortiwm Cymraeg Cyngor Celfyddydau, tasglu a sefydlwyd I hybu a gwella'r defnydd o'r Gymraeg yn y celfyddydau yng Nghymru. Ar rag ofn bod hynny wrth ddim yn ddigon, mae hefyd wrth i wneud PhD ym Mhrifysgol Aberystwyth. Felly fi'n mynd I drosglwyddo'r awennau I chi nawr, Jeremy, a bydd cyfle I holi cwestiynau ar ddiwedd y sesiwn. Croeso I chi. Diolch yn fawr, Hannah, bore da bawb. Mae dipyn o'r stwff dy fi fynd drwyddo fe, felly ymddiheiriadau i'r cyfieithwyr, dwi'n mynd I fynd ar dipyn o speed. Mae diffyg ymchwil a dadansoddi y maes theatr I Gynulleidfaoedd ifanc yn broblem gyffredinol a nodir gan Manon van der Water I rhagair I Theatre for Young Audiences, Culture and Society. Mae'n dweud, despite the enormous output, serious research, such as seen in general theatre scholarship, in the field of professional theatre for children and young people, was in short supply. Ac mae llawer llai o waith wedi cael ei wneud ar theatr I Gynulleidfaoedd ifanc mewn diwylliannau a ieithoedd lleiafrifedig. Mae'r digwyddiad hwn heddi felly yn bwysig iawn. Mae nghysylltiad I gyda'r Iwerddon yn broffesiynol yn mynd nôl i'r 80au pan fi sy'n cydweithio gyda chwmni Theatr Gwyddeleg Delt a chynnal gwaith dau gyda actorion yn yr hen Actors Centre ar bwys yr Halfpenny Bridge. Ers hynny, mae cwmni Theatr Arad Goch wedi perfformio'n Coch yn The Arc yn Nilyn ac wedi cydgynhyrchu gyda'r Arc a chanolfan Glôr yn Ennis. Rydyn ni hefyd wedi perfformio sawl gwaith mewn gwyliau gan gynnwys anegwyladau yn Mallorca ar ynysoedd Balearic a Catalonia, gan perfformio yn y Gymraeg, neu yn Saesneg ac yn Catalaneg. Felly, diolch yn fawr i'r sawl sydd wedi trefnu'r gynhadledd yma, a diolch am y gwahoddiad I gyfrannu. Fel ddwedodd Hannah, rwy'n gyfarwyddwr ac yn awdur theatr gyda cwmni Theatr Arad Goch, a chyn hynny'n actor. Gweithred fyw dorfol yw theatr, rhywbeth i'w phrofi gyda'n gilydd, a byddai'n llawer gwell gen I fod yn yr un stafell gyda chi yn hytrach nag ar sgrin bach heddiw. Byddwn ni'n cael llawer mwy o hwyl. Felly, gyda hynny, cyn I mi fynd ymlaen, mae gen I dasg fach I chi. Ofyn I chi dynnu'ch ffonau symudol allan, please, a'i rhoi ymlaen. Nawr, dwi am chi godi ar eich traed, mae hwn yn bwysig. Cofiwch yn union ble rydych chi a thynwch lun o rhywbeth. Does dim ots, beth, just tynwch lun o rhywbeth. Bant chi. Llun cyflym ar eich mobiles, please. Peidiwch meddwl gormod, just tynwch lun. A nawr, ar ôl tynnu'r llun, cewch chi eistedd I lawr eto a diffoddwch eich ffôn, please, neu o leia, diffoddwch y sŵn. Diolch, fe ddown ni nôl at hwnna yn y man. Rydw I am rannu rhywfaint o'n gwaith gyda cwmni Theatr Arad Goch. Mae'r cwmni hwnnw'n arbenigo mewn creu gwaith theatr I blant a phobl ifanc ac yn bwysig gyda nhw. Fel ddwedodd Hannah, ar hyn o bryd rwy'n gwneud gwaith ymchwil ar sut gall theatr I Gynulleidfaoedd ifanc atgyfnerthu I hymdeimlad o hunaniaeth diwylliannol. A rhan o hynny, wrth gwrs, o ystyried y gynhadledd hon,
yw sut gall yr ymdeimlad hwnnw ei hannog a'i galluogi i ddefnyddio iaith y diwylliant hwnnw yn greadigol, yn wirfoddol ac yn gymdeithasol. Mae gwaith Cwmni Theatr Arad Goch yn cwmpasu sawl math o waithgaredd. Fel rhan o adroddiad mapio wnes i gyngor celfyddydau rai blynyddoedd yn ôl, fe lunis i restr o wahanol weithgareddau neu fannau cyfarfod, ble mae pobl ifanc yn profi theatr fel gwylwyr neu fel cyfranogwyr gweithredol, ac mae'n rhaid wrth ofal gan defnyddio'r termau gwahanol o wlad i wlad. Nodes i 2 ar 10 o weithgareddau neu mannau cyfarfod, a dyma'r 3 byddai'n cyfeirio atyn nhw heddi, a'r 3 ohonyn nhw yn rhannau pwysig o waith Arad Goch. Yn gyntaf, Theatr i Gynulleidfaoedd ifanc yw'r term cyffredinol i ddynodi theatr a greir gan weithwyr proffesiynol i'w berfformio i blant neu i bobl ifanc mewn theatre neu mewn mannau eraill. Nawr, un o'r termau a ddefnyddir yn yr Unol Daleithiau, enghraifft, yw Theatr for Youth, a mae nifer o ieithoedd eraill yn defnyddio termau sydd yn gyfystyr â theatr i blant a phobl ifanc. Yn ail, mae'r term penodol theatr mewn addysg yn dynodi cyweithiau addysgol amlelfen gan gynnwys elfen berfformio a greu'r eto gan artistiaid proffesiynol ac a gyflwynir mewn ysgolion. Mae theatr mewn addysg o ran ethos hanesyddol yng Nghymru yn cael ei darparu yn rhad ac yn ddim i'r plant sydd yn ei gwylio yn eu hysgolion drwy nawdd gan gyngor celfyddydau a rhai o'r awdurdodau addysg. Ac yn drydydd, mae theatr ieuenctid yn dynodi gweithgareddau cyfranogol ble mae plant neu bobl ifanc yn cymryd rhan yn y broses greadigol ac yn perfformio. Fe arweinir y gweithgareddau hyn gan amla gan weithwyr creadigol proffesiynol. Prin iawn yw'r enghreifftiau o theatr ieuenctid a gynhelir gan bobl ifanc eu hunain. Yn yr Unol Daleithiau ac mewn rhai gwledydd eraill, defnyddir y term youth theatr wrth drafod theatr broffesiynol i gynulleidfaoedd ifanc. Felly, mae'n rhaid ni fod yn ofalus. Ychydig o hanes fel cyd-destun. Tarddodd theatr i gynulleidfaoedd ifanc a ffurfiau newydd eraill o theatr fel theatr arbrofol o'r un ffrwydriad o egni, o wrthwynebiad, arloesedd a newyddeb a ddigwyddodd ddiwedd y 50au trwy'r 60au i ddechrau'r 70au. Dyma'r egni a esgorodd ar gerddoriaeth roc, ffasiwn pobl ifanc, y celfyddydau amgen, pensaernïaeth fodern iconig a protestiadau myfyrwyr ym Mharis, Washington, Llundain, Prague ac yma yn Nhre Fach Aberystwyth gyda protestiadau gan fyfyrwyr a pobl ifanc am fwy o hawliau a statws i'r iaith Gymraeg yn y 60au. Ym Mhrydain gan ddechrau yn y Belgrade Theatr yn Coventry yn Lloegr, datblygodd theatr i gynulleidfaoedd ifanc ar ffurf theatr mewn addysg bedagogaidd. Ar y cyfandir fodd bynnag, parhaodd theatr i gynulleidfaoedd ifanc i arbrofi gyda ffurf a chynnwys nad oedd yn ymwneud yn uniongyrchol os o gwbl ar sector addysg. Daeth theatr mewn addysg i Gymru ganol y 70au pan sefydlwyd rhai cwmnïau yn y siroedd agosaf at y ffin gyda Lloegr, sef y siroedd mwyaf Saesneg i iaith. Ychydig sydd wedi cael ei ysgrifennu am y gwaith yn Nghymru hyd yn hyn, ond mae llyfrau pwysig Roger Worcester yn ôl rhain datblygiad y gwaith hyn hyd at ddegawd gyntaf ganrif hon. Byddai'n rhoi'r cyfeiriadau at y llyfrau yma yn y chat cyn gorffen. Hefyd mae cyfrol o ddramâu theatr mewn addysg gan gwmnïau o Gymru o'r enw Playing Out, gyda rhagarweiniad manwl a chlir gan Irwin Hopkins. Dyw'r gyfrol ddim ar gael mewn siopau, ond mae gen i stoc ohonyn nhw, ac os offrwch chi gopi am bris postio'n unig, mae croeso chi gysylltu â mi. Y cwmni theatr mewn addysg Cymraeg cyntaf, Cymraeg i iaith cyntaf, oedd Theatr Crwban, a sefydlwyd ail hanner y 70au yn Sir Dyfed yn ne-orllewin Cymru. Roedd rhan helaeth y sir honno bryd hynny yn gydarnle'r iaith Gymraeg. Sefydlwyd Cwmni Theatr Arad Goch, a cwmni dwi'n aelod ohono fe, yn 1989, drwy uno y cwmni hwnnw, Theatr Crwban, a Chwmni Cyfri 3.
Roedd Cwmni Cymru 3 wedi cael ei sefydlu yn 1980 gen i, Sarah Moore Williams a Christine Watkins i weithredu fel Cwmni Theatr arbrofol ac yn i herio statws quo y Theatr Gymraeg yn y cyfnod. Roeddwn ni am newid y Theatr Gymraeg, Dylanwadwyd arna i ac eraill gan gwmnïau theatr arbrofol oedd yn gweithio yng nghanolfan celfyddydau amgen newydd chapter yng Nghaerdydd. Cwmnïau fel Porpoise Carnival, Moving Being ac yn enwedig Cardiff Laboratory Theatr wedi'n brith gof a chysylltiadau'r cwmnïau yna gyda gwaith Ielsi Grotowski yn Wlad Pwyl a chwmni Eugenio Barba Odin Theatr yn Denmark. Y cynhyrchau pob un o'r cwmnïau hyn, theatr ddelweddol, gweledol a chorfforol, oedd yn wahanol iawn i'r theatr eiriol oedd yn cael ei chynhyrchu ar y pryd yng Nghymru, oedd arddulliau ei gwaith yn wahanol i'w gilydd. A'i prif ddylanwad arna i oedd dangos beth nad oedd theatr yn gorfod bod. Nid ffurf benodol mewn adeilad arbennig ac nid gweithred eiriol. Gan awgrymu nad oedd yn rhaid i'r Theatr Gymraeg ddilyn confensiynau y theatr yn Lloegr, ond gan godi cwestiynau anodd a diddorol ynglyn â beth allai theatr gynhenid Gymraeg fod. Wrth sefydlu Cwmni Theatr Arad Goch fel cwmni newydd, cefais anogaeth a chefnogaeth gan gyngor celfyddydau i ymweld â gwyliau theatr i blant yng Ngwlad Belg a Ffrainc, ac fe aethon ni Denmark a Sweden. Bu yn y sylweddolyn ni fod theatr i Gynulleidfaoedd ifanc ar y cyfandir yn parhau i fod yn rhan o esblygiad y theatr arbrofol a'r theatr amgen, ac i mi, mae creu gwaith theatr i Gynulleidfaoedd ifanc yn fodd o barhau i arbrofi gyda ffurf ac arddull a chynnwys, heb gyfyngiadau confensiwn na chopiau modelu'r diwylliannau mawr. Mae'r weithred o fynd i'r theatr yn gonfensiwn a chanddo sawl arfer cydnabyddedig ymhlith oedolion. Rydyn ni'n cyrraedd y theatr yn ddigon cynnar, mynd i adeilad arbennig, weithiau dyn ni'n cael diod wrth y bar, mae rhywun yn gweud cymrwch eich seddi a dyn ni'n mynd mewn i le ar lethyr serth mewn gofod rhyfedd. Mae rhaid ni fod yn dawel, eistedd yn y tywyllwch tra bod y bobl yn y golau o'n blaen ni yn cael amser da. Rydyn ni'n cymeradwyo ar radeg iawn, a rydyn ni fel oedolion yn deall semioteg theatr. Rydyn ni'n darllen yr hyn sydd yn digwydd yn ôl ein profiad. Enghraifft os gwelwn ni ddyn mewn het bowler, siwt di a ganddo fan barel, rydyn ni'n eitha sicr mae dyn busnes o gyfnod arbennig yn y ddinas yw e. Ond wrth greu theatr i blant, yn enwedig i blant bach, dyn ni ddim yn gallu cymryd yn ganiataol dim byd. I blentyn, efallai mae dyn rhwg yw'r dyn mewn siwt a het a ganddo fe ymbarel. I'r plant yn llun hwn o'r ddrama o'r enw Ble Mae'r Dail yn Hedfan, digwyddiad arall yn ei hysgol yw'r weithred. Mae'r bobl, y cymeriadau wedi gofyn i'r plant eu helpu i greu cartref newydd hardd, ac yn dod mewn i'r gofod hwn, mae'r plant wedi bod allan gyda un o'r cymeriadau yn casglu dail a phren a brigau. Ond drama am wrthdaro yw hi. Mae'r bobl, y cymeriadau yn cwiryla a herio'i gilydd cyn dod nôl yn ffrindiau, ac mae'r plant yn dystion i hyn gan ochri am yn ail gyda'r naill na'r llall. I'r plant bach, mae hwn yn ddigwyddiad real, nid drama. Ar ddiwedd y ddrama, mae'r plant a'r cymeriadau yn defnyddio'r dail a'r brigau a'r pren i greu cartref newydd. Felly, dydy plant ac i raddau pobl ifanc ddim wedi cael eu cyfyngu gan arferion na disgwyliadau nac ystradebau confensiynol y theatr gydnabyddedig. Ac mae'n cynfas ni wrth greu yn lan gan roi lle arbrofi. Ond dydy hynny ddim yn golygu bod disgwyliadau aesthetig plant a phobl ifanc wrth brofi theatr yn is na disgwyliadau oedolion. Maen nhw'n wahanol iawn, ond ddim yn llai. A dyw eu hymateb ddim yn cael ei chyfyngu yn gonfensiynol barchus chwaith.
Ar ôl perfformiad y ddrama am thema gyfoes heriol mewn ysgol uwchradd yn ddiweddar, cododd un bachgen tua 30 oed ar ei draed i gymeradwyo yn frwd, gan alw ar ei athrawes, "Miss, roedd hwnna'n bloody great." Felly rhan o'n gwaith yn Arad Goch yw ceisio creu modelau newydd o theatr mwyn bodloni disgwyliadau'r cynulleidfaoedd ifanc drwy geisio gweld y byd o'i persbectif nhw. Mae hon yn broses ymarferol, ac felly mae'n amser i chi ymestyn eich coesau eto, please. Tynnwch eich ffonau symudol allan eto, please, a'i rhoi ymlaen, a safwch ar eich traed yn yr un lle. Nawr, rhowch eich ffonau ar eich gar, eich thai. Rhowch y ffôn ar eich coes, a tynnwch lun o'r un peth ac o'r blaen, please. Diolch. Nawr, jyst edrychwch yn gyflym ar y ddau lun yna. Cewch chi eistedd lawr to. Mae'r ail lun yn debyg i'r ffordd mae plant bach yn llythrenol yn gweld y byd ac yn profi'r byd o bersbectif gwahanol iawn. Dyma gopi, falle ffindio fe, dyma gopi o fraslun nath yn ferch hi pan oedd hi tua 3 mlwydd oed. Newch chi roi sylw yn y chat, please, just gair bach. Beth ych chi'n meddwl sydd yn y braslun yma? A dyma'r llun. Llun gan ferch fach 3 mlwydd oed. Nodwch chi, please, yn y chat beth ych chi'n meddwl sydd yn y llun yna. Pwydwch bod yn swyl. Oce, gwn ni weld beth sydd yn y chat. Mae dy fi... Mae'n edrych braidd yn anweddus. Legs and 2 shoes. Mas rhagor o syniadau. Oce. Pan weles i'r llun yma, fy mferch i wedi wneud, nes i ddychryn. Nes i yn oedolyn. Nes i ddychryn wrth weld y llun oedd yn awgrymu i fi thalws. Rhywbeth, dyn ni'n cuddio. Pan ofynnes i'n ferch i beth yw'r llun, yr ateb ges i oddi wrth i hi oedd, "Dad, ti yw e." Nes i ddechrau'n yn fwy. Dy drwy'n di, Dad. Nid beth oedden ni'n meddwl. O'i persbectif ithel hi, fe welodd y ferch ffroenau fy'n rhywun fel 2 gylch a ffont yn rhywun fel 2 linell hir. O'n persbectif profiadol, drwg dybus i fel oedolyn, fe welais rhywbeth gwahanol iawn. Dyma enghraifft arall o lun gan yn ferch i to. Roeddwn i'n chwarae piano gyda'r nos a fe'n ferch ar y llawr yn gwneud llun arall. Mae lluniau dros y tŷ i gyd gynnon ni o hyd. Dath i eistedd ar ymhwysi, roi'r llun ar y piano gan ddweud, "Chwarae o hwnna, Dad." Nes i geisio byrfyfyrio chydig o gerddoriaeth. "Na, Dad, nid fel na mae'n mynd," meddai hi. Nes i drio eto, "Mae hwnna'n well, Dad." Oedd hi hateb hi. I fi hi, roedd y broses synesthetig o gyfleu sŵn drwy lun yn hollol naturiol, a doedd hi ddim wedi cael ei chyfyngu gan gonfensiwn ysgrifennu nodau cerddoriaeth. Mae'r enghreifftiau hyn yn angharwain i fyfyrio dros sut mae pobl ifanc a phlant yn prosesu i byd a'i weld yn wahanol dros nhw eu hunain, yn weledol, yn synhwyraidd, yn emosiynol, yn gymdeithasol ac yn ddiwylliannol. Ac mae'n rhaid i ni gymryd sylw o hwnna wrth greu theatr ar ei cyfer. Mae erthygl 29 o Confensiwn y Cenhedloedd Unedig ar hawliau'r plentyn yn datgan rhaid cyfeirio addysg y plentyn at fagu parch at ei hunaniaeth ddiwylliannol a'i iaith. Fodd bynnag, mewn llyfr o'r enw Re-Understanding the Child's Right to Identity, mae Ronen yn nodi nad yw'r datganiad yn disgrifio beth yn union yw hunaniaeth ddiwylliannol, ac oes dim byd yn y datganiad sy'n diffinio diwylliant nad hyn yw plentyn lleiafrifol na brodorol. Mae Ronen yn mynd ymlaen i ddadlau dros hunaniaeth unigolyddiedig, individualised,
a ddilysir gan y plentyn ei hun yn hytrach na hunaniaeth sy'n cael ei osod gan arferion neu drwy gyfraith. Mae'n dweud protection of an individualized identity necessitates exploring culture as a context of personal meaning and is founded on empathetic understanding of an individual child's experience. Mae'r frawddeg fer honno yn cynnwys dwy elfen bwysig sydd yn greiddiol i'r sgwrs yma, sef culture as a context of personal meaning and a child's experience. Felly, sut gallwn ni ddarparu ffurf o ganfod personal meaning a'r child's experience drwy theatr. Ac yn bwysig, ai rhywbeth etifeddol, treftadol i'w diwylliant, neu rhywbeth cyfredol a chyfoes. Ym 1961, rybuddiodd J.R. Jones, athronydd yng Nghymru, pan giliau gorffennol pobl allan o'i golwg fel na wyddant mor llwybr ato mwyach, ni bydd hysbys iddynt o ba le y deithant, na pha bobl ydynt. Ni bydd ganddynt dystion i bwy ydynt. A'r canlyniad yw mynd fel petai yn genedligol amwys a chymysglyd, a mae hyn yn digwydd i lawer o bobl yng Nghymru. Dyna i raddau hela sydd wrth raidd yr hyn sydd wedi digwydd wrth i wasg cyfryngau y mudiadau Cymru gynhyrchu adnoddau Cymraeg i blant Cymru, sydd i galluogi i wybod y llwybr at ei diwylliant. A dyna sydd wrth raidd rhan o'n gwaith theatr unau hefyd. Ond mae angen mwy na hanes, mae angen elfennau storiol gall y gynulleidfa ifanc uniaethu â nhw. Fe edrychwn nawr ar ambell i ddrama gan Arad Goch. Yn gyntaf, edrychwn ar ddwy ddrama gen i yn seiliedig ar hanes neu chwedl, sef drama am Tionscadal a'r ail Mordaith anhygoel Madog. Mae Llywodraeth Cymru yn y cwricwlwm i Gymru yn sôn am bwysigrwydd dealltwriaeth cyffredin o hanes treftadaeth diwylliannol a hunaniaeth. Ac mae Garcia mewn erthygl am Theatr for and with Children in North Texas yn sôn am yr angen i gryfhau'r cof cymunedol. Mae cyflwyno hanes yn holl bwysig. Mae'n rhan o'n diwylliant a'n hunaniaeth, ond nid cyflwyno gwers hanes mewn gwisg i'w fy mwriad i, ond cyflwyno dramau antur i'w perfformio ar lwyfannau mawrion a gallai'r gynulleidfa i mwynhau a gobeithio uniaethu ag elfennau o'i cymeriadau. A bachyn mae'r elfen o'n i ddefnyddio yn y ddwy ddrama mewn ffyrdd gwahanol yw y person ifanc fel y prif gymeriad neu'r arwr. Mae angen arwyr ar bob diwylliant a phob cyfnod. Yn ei chyflwyniad i comic book superheroes, mae Nadlianus yn tynnu sylw at esblygolrwydd y cymeriadau. Mae'n dweud, hero myths contain universal elements and have a continued presence in cultural memory, yet they're dynamic beings who shift to accommodate themselves to specific eras and historic cultural contexts. Ac yn yr un gyfrol mewn traethawd yr enw Just Men in Tights, mae Jenkins yn nodi, the superhero continually reinvents itself, returning to its past for inspiration, but retooling well-established characters, events, themes, and stylistic elements to create novelty and difference. Drwy gymeriadau y ddwy ddrama, fe welwn ni sawl sefyllfa. Mae Tionscadal yn adnabyddus yng Nghymru fel rhyw fath o ffigwr lleidyr penffordd. Ond yn y ddrama, rydyn ni'n cwrdd ag fel bachgen ifanc. Mwyn i'r gynulleidfa uniaethu ag ef a drwyddo fe, dyn ni'n gweld anghyfiawnder cymdeithasol drwy lyged plentyn wrth iddo freuddwydio ac addo wrth I fam drwy ddweud, bydd neb yn rhoi twm yn y carchar. A dwi ddim yn deg, ta beth, ysgweier ni dîm awr crand, un diwrnod mam, bydda i'n prynu tîm awr crand I ti gyda stafelloedd o bob sap a lliw, a bydd gen ti ddillad pert a gwely mawr meddal o blu. Stori am fachgen yn tyfu yw'r ddrama yma. Ac mae Twm gweitha I statws isel a thrwy gyfrwystran llwyddo I wrthsefyll bygythiadau ac anghyfiawnder. A gorffen I stori fel person o bwys yn ei gymdeithas. Mae Tionscadal yn arwr o dras gyffredin, everyman hero.
yn ddyn da sydd yn debycach i'r gynulleidfa na'r holl fathau eraill o arwyr uchel ail. Mae'r tywysog madog yn y llun yma fodd bynnag yn arwr epic o dras uchel sydd yn arweinydd cydwybodol ac yn brwydro pwerau goriwch naturiol. Ond y cymeriad sydd yn angharwain ni drwy ddrama mordaeth anhygoel madog yw bachgen bach cyfoes, Berwyn. Ar ddechrau'r drama, mae Berwyn yn chwarae gyda cychod ac angenfilod tegan mewn bath, ac yn cwiryla gyda'i frawd mawr. Mae hwn yn bont storiol sy'n galluogi'r gynulleidfa i dderbyn y cysyniad o deithio drwy amser drwy'r chwarae dychmygol yn y bath ar ddechrau'r ddrama. Yw'n amfwlian i frawd mawr a deheuad Berwyn i fynd i ffwrdd. Gwireddir i ddeheuad yn te breuddwyd yw e, pan ddaw tri morwr o oes a fi, oes madog, a mynd ag gyda nhw i hwylio ar long madog, y gwenan corn. Mae'r gyfwng Berwyn wrth ddioddef bwlian i frawd yn adlewyrchiad o sefyllfa madog i hun wrth iddo benderfynu adael i deulu ymladdgar a hwylio i wlad arall. Mae madog yn gweud, gwrando arno fel cwn gwyllt yn ido. Rwy'n mynd o yma, gadael tir, draw dros y don mae brodurion heb gwynon ac ymladd. Dwi wedi clywed fod yna gwlad hyfryd ymhell pell mas yn y môr. Roedd i ben draw'r byd a thi hwnt. Ac yn y darn yna, dyn ni'n clywed esample o ystod y gyfeiriadaeth. Draw dros y don mae brodurion o gerdd Ynys Afallon gan T. Gwyn Jones a'r deheuad parhaus sydd yn rhan o'r seicli Celtaidd i ddarganfod y wlad hudol tir Dorllewin, y tir na nog. Gadael tir wedyn, cerdd gan R. Williams Parry am ddiboblogi, ac arall eiriad ar y diwedd o To Infinity and Beyond, sef geiriau Buzz Lightyear yn Toy Story. Does dim ots bod y gynulleidfa ddim yn gwybod tarddiad y geiriau hyn, ond mae'n bwysig bod nhw'n clywed nhw mewn cyd-destun newydd. Mae'r dramâu o rannu cymeriadau ac o rannu sefyllfaoedd yn agor drws dychymyg i ofod newydd i fodoli ar ffurf digwyddiad anturiaethus na allwn ond i brofi yn y theatr ac yn ein meddyliau. Mae'r plentyn yn y gynulleidfa yn meithurwr gweithredol gan ddefnyddio i ddychymyg a'i brofiad wrth ddirnad yr hyn sydd yn digwydd ar y llwyfan. Wrth i'r gwylio'r ail greu ar hanes neu'r chwedl, mewn ffordd unigol a phersonol yn ei feddwl hun, mae'r cymeriadau, y sefyllfaoedd a'r anturiaethau yn cyfrannu at broses yr unigolyn yn y gynulleidfa o greu i hunaniaeth ei hun. O ran y strwythur dramaturgaidd, mae'r perfformwyr weithiau yn storiwyr, weithiau yn gymeriadau crwn yn y tirolaeth, weithiau yn gymeriadau stoc a weithiau yn gerddorion. Hefyd mae'r stori yn digwydd yn uniongyrchol mewn sawl modd, yn weledol, yn symudol, yn gymeriadol, yn emosiynol, yn storiol, yn eiriol ac yn gerddorol. Mae'r gwrthbwynt rhwng chwarae a realedd yn y newid cyson o fod yn storiwr i fod yn gymeriad a nôl yn efelychu'r ffordd mae plant yn chwarae a chyfathrebu, weithiau yn actio, mae dwartriadu rhan o stori neu ddigwyddiad, fel petaint yn rhan ohono, weithiau yn chwarae sefyllfa ddychmygol, weithiau yn dangos drwy symud ystym neu drwy ddefnyddio gwrthrych, a weithiau yn esbonio'n ffeithiol. Edrychwn ni nawr ar dramâu a sgrifennwyd gyda mewnbwn gan bobl ifanc. Yn gyntaf, drama o'r enw Tu Fewn, Tu Fath. Roedd hwn yn brosiect ymchwil newydd i ystyried sut y gellir cymhasu ar ddulliau perfformio corfforol, dawnsio ballroom fel Strictly yn y cynhyrchiad hwn, tango, jive, salsa, waltz, testyn geiriol a ddatblygwyd drwy ymchwil gyda phobl ifanc, cerddoriaeth gyfoes Gymraeg a materion lles a diogelwch pobl ifanc. I ddechrau, wnaethon ni droi at blant i gael eu sylwadau a'i syniadau am beth sy'n bwysig iddyn nhw. Cynhaliwyd gweithgareddau creadigol mewn 4 ysgol i bobl ifanc 10 i 12 oed, gan ddechrau gyda gwaith celf a drama. Wedyn rhoddwyd cyfle i grwpiau o blant gyfweld â'i gilydd i drafod pynciau amrywiol.
A gan ofyn cwestiwn i'w gilydd, beth sy'n dweud yn drist, beth sy'n dweud yn hapus, beth sy'n gwneud y ti chwerthin, pryd y ti'n teimlo'n ofnus, os yna rhywbeth hoffe ti'n newid. Nath ni recordio'r sgyrsiau a chael rhyw 60 tudalen o sylwadau difyr, doniol, dwys, trist a dadlennol, ac fe ddefnyddus i rhaini gair am air yn y sgript am 3 ffrind ysgol yn mynd am bicnic, ac erbu cryn dipyn o olygu trefnu a strwythuro, roedd llais y bobl ifanc i'w glywed yn glir drwy'r ddrama. Yn ogystal roeddais i sylw i brofiadau niweidiol plentyndod, gyda chyngor gan weithwyr ieuenctid ynglyn â sut i ymdrin ar pwnc sensitif yma. Ar ben hyn, defnyddiwyd cyforiaeth a dawns fel elfennau creiddiol yn y ddrama. Mae llawer o bobl ifanc yn gyfarwydd â dawns rhaglenni fel Strictly Come Dancing, a roedd ni'n awyddus i'w hannog i ddefnyddio dawns fel ffordd o drafod a mynegu teimladau. A gyda hynny, roeddwn ni am ddangos 2 fachgen yn dawnsio gyda'i gilydd i normaleiddio cyfeillgarwch agos pobl ifanc o'r un rhyw. Roedd y gerddoriaeth yn y cynhyrchiad gan fandiau Cymraeg, yn y cynhyrchiadau Cymraeg a Saesneg o'r ddrama, mwyn i'r bobl ifanc glywed cerddoriaeth gyfoes o Gymru. Enghraifft arall ar gyfer pobl ifanc yn ei harddegau yw drama gan Mari Llewellyn Williams o'r enw Croesi'r Llinell, sydd yn ymwneud â pheryglon i bobl ifanc gyda'r hyn sy'n cael ei alw'n county lines ym Mhrydain, sef y ffordd mae pobl ifanc yn cael ei denu i gludo cyffuriau ar ran gangs sydd yn eu camdrin nhw mewn ffordd. A awn ni ymlaen yn sydyn. Yr un nesaf yw Nid Fi gan Mari Rhian Owen yn ddrama am pobl ifanc yn camdrin y gilydd. Gawson ni gymorth gan bobl ifanc a gan un o'r cyrff annibynnol yng Nghymru sydd yn gweithredu dros hawliau a diogelwch plant a phobl ifanc. Roedd y ddrama am fwlian, ond yn bwysicach, roedd am sut mae pobl ifanc yn cael ei labelu yn wir neu yn gau, a sut maen nhw'n cael eu hannog i gyd ymffurfio ar labelu yna. Enghraifft arall o'r gwaith yw drama o'r enw Mwnci ar Dan gan Sarah Mo Williams, a mae Sarah gyda ni heddi. Mae hon wedi chyhoeddi yn Saesneg, trwy y ddrama ar ôl i Sarah wneud llawer iawn o waith creadigol gyda phobl ifanc anfodlon, ac wrth gwrs lot o waith ymchwil arall. Mae'r ddrama yn ymwneud â stori cwpl yn ei harddegau a'i hymwneud â chyn filwr. Er i bod yn gwrthdaro a'i gilydd i ddechrau, dawn amlwg yn ddial, a'i bod yn rhannu poen tebyg yn seiliedig ar ei perthynas deuluol yn chwalu, ac maen nhw'n dechrau cydymdeimlo ei gilydd. Ar ben hyn oll, mae'r ferch mewn cariad a mwnci a bachgen ifanc ac yn feichiog gyda'i blentyn. Mae Mwnci ar Dan yn codi materion pwysig i bobl ifanc yn ei harddegau gan fynd i'r afael a themau rhyfel, trais, teuluoedd a chyfrifoldeb. Ac yn ôl yn y gyfres yma, dyma gynhyrchiad o'r enw Cysgu'n Brysur gan Bethan Malo. Drama gerdd oedd hon wedi seilio'r ganeuon band gyfoes Gymraeg Bromas. Rydyn ni'n disgrifio hon fel rhyw fath o anti-musical am broblemau dwys pobl ifanc yn ei hysgolion. Creu y sgript ar ddrama ar ôl i ni dreialu'r gwaith gyda Cwmni Theatr ieuenctid o 39 actor, cyn i'r awdur fynd ati i'w chynhoi ar gyfer cast o 11 actor a band. Mae'r ddrama honno nawr yn cael ei defnyddio gan nifer ysgolion ar gyfer cynhyrchiadau ysgol. Dyw'r dramau hyn ddim yn perthyn i'n diwylliant etifeddol, maen nhw'n hollol gyfoes, ond maen nhw'n gyfoes Gymraeg ac yn Gymraeg gyfoes. Ac unwaith eto mae'r person ifanc yn y gylleidfa yn ddiarwybod weithredol gan ddefnyddio i ddychymyg a'i brofiad wrth fewnoli'r hyn sydd yn digwydd ar y llwyfan fel rhan o'i ddiwylliant ac fel rhan o hunaniaeth pobl ifanc. A tro hwn, mewn cyd-destun cyfredol, a'r cyd-destun hwnnw'n cael ei gynnal gan gerddoriaeth gyfoes Gymraeg a geiriau pobl ifanc ei hunain. I'r sawl sy'n cyfieithu, dwi'n mynd i neidio ymlaen drwy'n hestyn at y diwedd.
Wrth sôn am theatr i bobl ifanc yn yr Unol Daleithiau, mae Garcia yn nodi, a recurring social narrative is that theatre can take the young people beyond themselves into unfamiliar worlds, underlining the emphasis on travelling to new worlds, I believe, is a yearning for space within which to take pleasure in the details of people's lives. Mae'r take pleasure yna a mwynhau busnesau ar fywydau pobl eraill yn digwydd yn y theatr i bobl ifanc ym mhob man. Mae'n digwydd wrth i'r person ifanc aeddfedu at amau herio a darganfod ei hun. I'r person ifanc mae'r byd yn le mawr, estron ac anealladwy, a dim ond wrth nesau fod yn oedolyn y sylweddola'r person ifanc yn bydd y byd yn parhau i fod yn anealladwy am byth. Ac mae gweld cymeriadau ar lwyfan ac wrth i'w ddiddordeb cydymdeimlad a gwrthwynebiad symud o un cymered i'r nesaf, mae'n dod i ddeall mwy amdano fe ei hun ac am ei hunaniaeth ei hun. Felly, yn ogystal â thrafod sut mae'r theatr mewn iaith leiafrifol yn cyfrannu at ymwybyddiaeth pobl ifanc o'i hunaniaeth ddiwylliannol etifeddol a chyfredol, a sut maen nhw'n cyfrannu at y broses greadigol, mae angen cofio sut mae profi diwylliant drwy theatr yn galluogi plant i gyfranogi yn esblygiad torfol a pharhaus y digwyddiad hwnnw. Gall bod yn aelod o gynulleidfa bod yn brofiad grymusol yn ddoi hun. Dwi wedi sôn cwbl o weithiau am gyfieithiadau Saesneg o'n cynhyrchiadau. Mae hynny mwyn sicrhau bod pobl ifanc di-Gymraeg yn cael mynediad at ei diwylliant cynhenid yn hytrach na dibynnu ar gynnyrch sydd wedi fewnforio o Loegr ac America. Yn ogystal fel rhywun sydd wedi dysgu'r Gymraeg yn hunan yn yr ysgol, rwy'n gwybod pa mor bwysig yw rhoi profiadau diwylliannol, perthnasol a chreadigol i siaradwyr newydd iaith leiafrifol. Mae Ronen yn dadlau nad rhywbeth etifeddol yn unig yw hunaniaeth ddiwylliannol eith i'r rhywbeth a ddatblygu drwy brofiad plentyn. By acknowledging that as he grows, each child develops a unique cultural identity, brings into focus the commonality of children's experience of identity formation rather than the otherness of the child's unique excluded culture or experience. A mae'r paradox yma rhwng yr unique identity a commonality of experience yn adlewyrchiad o gyfyn gyngor llawer o bobl ifanc yn eu harddegau sydd eisiau ffitio mewn ar yr un pryd â bod yn fydd ei hun. Ond beth am nelw hwn gyda theatr? Mae Fisher Licht yn History of European Theatre yn dweud, theatre is always a question of the creation of identity and changing identities, whether as a member of a culture, a nation, a social class, a family, or as an individual. A mae Van der Water yn crynhoi drwy ddweud, the audience members are the ones who interpret, actively contributing to production and change while creating their own culture. We as adults then should give the contemporary child more credit to create and experience their own cultural life, and maybe we should be at peace with the fact that we can only contribute through our art to this experience and leave it to them to create their perspectives as contemporary children. Mae hyn hyd yn oed yn fwy pwysig wrth drafod diwylliant i bobl ifanc yn ein hiaithoedd ni. Rhai blynyddoedd yn ôl, wrth i griw o bobl ifanc adael un o'n perfformiadau ni, fe clywed nhw'n sgwrsio. Un yn gweud, oedd hwnna'n cool, ynddo fe? A llall yn gweud, oedd hwnna'n Gymraeg. Fel pyn na fydde'r geiriau cool a Chymraeg yn perthyn i'w gilydd. Tro arall wrth gyrraedd ysgol uwchradd i baratoi perfformio yno gyda'r nos, daeth person ifanc ato. Ai, chi yw Arad Goch, ynddo fe? Mi'n cofio chi ers o'n un yr ysgol fach. Chi yw ein cwmni ni, ynddo fe? Oedd y person ifanc hwnnw wedi'n perchnogi'r diwylliant. A dyna ni. Dyna ddiwedd yng nghyfraniad. Diolch am wrando. Diolch i'r cyfieithwyr. Na i roi yng nghyfeiriad i yn y chat nawr.
A tra bod Jeremy yn ei ni, na i achub ar y cyfle i ddiolch yn fawr i Jeremy am gyflwyniad hynod o fywiog a difyr. A mae gen i rhestr o gwestiynau fan hyn, os nad oes gan unrhyw un arall gwestiynau. Ond well i fi beidio bach chi ar y cyfle yma bod yn hunanol, na i agor y llawr wel, aws gyda chi gwestiynau i ofyn i Jeremy.